Kuna, 100 rupiani. 100 rupiani da·o niangaibo. Da·o chinga bagankoba nina am·enga, ian malik ro. Angara scooty-ko gadona sikjawe. Ong·ona nangani gimin. Baitani chikna am·enga? Baitani. Da·o paisan chingni jako 100-san. Uchin chinga Goalpara re·na am·enga mo. Ia paisa bang·ode on·aton ong·era mo. Scooty-ba gitalsa. Ang paisako an·tang bag-o chaknama dakenga. Ang rorona am·enga de. Ai, namdikja nakana na scooty-ko gadona sikjaro. Ong·katsimsimna sikjaro anga. Ia chingko man·gen.